7 November, first reading, Romans chapter 15, verses 14 to 21. Chana thiu, nangniw khou gaymei khatni thaymei mpeyna nai e, kumna nangniw khat khat taanv chamlou ngam the twmei ai nthanna thay e. Tiki mi tatdin khou hei, ai rui nangniw ta tiningtowlou dat kanmei lat bam asaekc khou hei, ai belna sa kan the, ai mi kumna belna sa ngammei hei, Zentelmei khang Khrista Jisu tuang siamruaimei sw khang akhou tiiloumei zauzian pan rui e. Zentelmei ti hei Ravguangc rui laalou nuhmei puat kat swna Bumaengh Nthanmei pan rui kakhou katlou khang ai Ravguangc tuang gaychamv dincmei hei amu khat kumna sw bam e. Hei zaeng rui ai rui Ravguangc khang tanmei taanv hei ai Khrista khou gaeng sw bam khang e. Zentelmei ta Ravguangc latpiumei khou zaylou khang Khrista rui ata sinswloumei lam hei ai belna sa puni. Kamei rui hei tei lat khatni taanv pan rui tanlou e. Charynmei khatni swnchinmei taanv khatni Ravguangc Bumaengh tuang pumtan rui e. Kumna ai Jerusalem khou rui thauna Illuricum nganv tatlouna Khrista tuang gaychamv dinc liklou kan the. Ai rui kahowmei thu, meic ganv khat rui thuanloumei kaikhun khou tanmei hamhna Khrista ta thay makmei bam bam khou gaychamv hei dinc tat khang twmei hei e. Mi hei kalam khou dinclou makmei nunc tei how puni, chu makmei nunc tei kaba thay puni twna hylou bammei tei the. Mi hei Ravguangc lat re.